Na iulutaga au vinakata meu wasea vei keda ena tatali ni siga edaidai. Ni sa i Jisu e rarama ni tamata. Jisu na rarama ni noda ilakolako, rarama ni tamata. Au vakavinavinaka ni ra tucake na gone nikua era cavuqaqataka na lesoni au vakarautaka me noda ena siga edaidai. E solia vei au e dua na indication ni e noda rauti keda vakavinaka na itukutuku ena vakarautaki ena siga nikua. Jesus is the light of men. Koya ga na noda rarama. Rogorogo rawarawa tu ga na iulutaga oqo, ia e levu na ka bibi e tu e loma ka na dodonu meda vulica. Tu vei koya na bula, ia na rarama ni tamata na bula. A sa cilava na butobuto na rarama, ia na butobuto sa sega ni kunea. In him was life, and that life was the light of men. Rarama ya, na bula ya, e rarama ni tamata. Gauna sa cilava kina na rarama na butobuto, kaya na iVolatabu, na butobuto sa sega ni kunea. Ni sa na turaga ni marama, na butobuto e veibasai ni vosa na rarama. So when we try to define darkness, butobuto, in a theological platform, we usually refers to something happen that brings shameful, kauta mai na madua, that bring disgrace, hopeless, defame to our family, our community, our society. Ni da dau via sereka na butobuto ena vakasama vakatheology, e dua na ka e yaco e kauta mai vei keda na madua, kauta mai vei keda na rogorogo ca, vakaloloma, toro sobu, na yalolailai, nuiqawaqawa, nomu matavuvale, nomu vanua ni cakacaka, soqosoqo lotu, noda itikotiko vakavanua. Ni yaco vaqo e dua na ka e kauta mai vei keda na nuiqawaqawa kei na madua, eda dau vakatoka ni qo sa dua na ka butobuto. Ni ra dau kaya eso ni curuma noda vanua e dua na gauna butobuto, they referring to this kind of bad things. Era refer tiko ga o ira ki na so na ka ca, vosa bibi, lolovira, tara noda bula, tara noda matavuvale. Ia na ibalebale ni butobuto ni da veivosaki ena vakasama vakatheology. Dua na ka e yaco, vakamaduataki keda vakalevu noda bula kei noda ilakolako. Na crime stats eratou taura rawa na tabacakacaka ni ovisa na loma ni vula e tolu sa oti, e laurai ni tubu tiko ga na ivalavala toro sobu noda vanua. Na ivalavala butobuto e tubu cake tiko ga. E 4960 na kisi e ripotetaki ena vula tolu sa oti. E a koya mada ga e ripotetaki, sega ni wili kina koya e sega ni ripotetaki. Tolu na vula sa oti, mai na Okosita, Seviteba, Okotova. Ni vakatautauvatataki ena gauna vata ya na yabaki sa oti, e 435 wale ga na kisi era ripotetaki. E tubu ena 602, ka veirauta ni 12 na pasede taucoko na tubu cake tale ni tovo vakasisila, vosa bibi, lolovira. Oqo e okati kina nodra vakacacani o ira na dau ni veiqaravi vakalawa, sexual offence, offence against the person, offence against the property, veilasutaki, se na veidabui, kei na veitovo lolovira taucoko tale. Vaka oya. E tubu tiko ga na itovo butobuto. Ia sa levu tiko ga na vunau i Viti. Sa levu tiko ga na lotu. Ia e tubu tiko ga na ivalavala butobuto. According to the crime stats. A tukuni vei au talatala meu mai vakaitavi nikua. Au mani kerea sara vei iratou na tabana ni planning, tabacakacaka ni ovisa, e dua na stats. Tou solia mai, au sa raica vaqo, sa e vaka tukuni tiko vei keda ni tubu tiko ga na ivalavala butobuto. E tubu tiko ga na ivalavala lolovira. E okati kina na tamata yadua, vanua ni cakacaka, bula vakaveiwekani, bula vakavanua, kei na veika tale vaka so vaka oya. E tubu tiko ga na itovo lolovira ka rawa ni da oka ni valavala butobuto ni gauna e donumaka tiko o Viti edaidai. Taro tiko, e vu vakacava na veitovo lolovira oqo? Ia na iVolatabu e sauma vakavinaka vei keda. Ia ni raica na Maciu na kena wase 6, tikina e 22 kei na 23, ka vaka na iVola Tabu, cina ni yago na mata. O koya gona ke sa vinaka na matamu, ena rarama nomu bula taucoko. Ia ke sa ca na matamu, ena butobuto na yagomu taucoko. A qai tukuna vaqo na tikina e ra, ia ke sa butobuto na rarama sa tiko e lomamu, sa na vakacava na kena levu ni butobuto oqo? Vakaevei na levu ni butobuto ya? Kena ibalebale, kemuni sa na wekaqu ena mataka talei ni siga edaidai, na butobuto ni bula e vu mai ena dua na ivakarau ni yalo butobuto, vakasama butobuto, ka dau vakauqeta na ivalavala butobuto. Baleta e tukuna na iVola Tabu, ke sa butobuto na rarama e lomamu, o iko tabu yani o sa na dua na tamata vakadomobula ni gauna eda tiko kina oqo. Au kaya tiko na noda ulutaga ni o Jisu na rarama ni bula. Ia ke sa butobuto na rarama ya na lomamu, ke o sa guilecava, o lecaika ena vuku ni rarama ya, ka vaka na iVola Tabu, sa rauta me levu na tamata vakadomobula e basika tiko e Viti nikua, baleta na lomada se butobuto tiko. Se bera ni cilava vakavinaka na lomamu na rarama. Rawa beka ni da lotu tiko, rawa beka ni da vunau tiko. E ka bibi na vakasama oqo me cilava na lomada na rarama. Baleta kevaka e sega, kaya na iVola Tabu, ke sa butobuto na rarama na lomada, o keda eda yaco meda na tamata vakarerevaki ni gauna oqo. Noda lesoni e tukuna vei keda ni sa tu vei koya na bula. In him was life, and that life is the light of men. Sa tiko vua na bula, ia na bula oya e rarama ni tamata. Ni sa cilava na tamata na rarama ni bula oya, ena kauta laivi na butobuto ni yalo kei na butobuto ni vakasama. Cei na rarama ya? Rarama ya sa i Jisu ga, koya na Vosa ka bula mai na ivakatekivu ka sa yaco me mai tamata na Vosa, ka tiko vata ga kei keda ena veigauna taucoko. Tolu na vakasama au vinakata meu wasea vei keda nikua, kemuni sa na turaga kei na marama. Na imatai, o Jisu na Vosa. Jisu na Vosa. Tekivu na kosipeli ni Joni ena nona vakaraitaka, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Kena ibalebale na Vosa oqo, e rau sa cakacaka vata mai kei na Kalou ena ivakatekivu. Ni vosa ga na Kalou, yaco na ka. Ni vosa ga na Kalou, basika na rarama. Ni vosa ga na Kalou, basika na vuravura. Ni vosa ga na Kalou, na vosa ni Kalou, e rau cakacaka vata kei na Kalou. Ia ni raica na Vakatekivu wase 1, 2, 2 ki na 3, ka vaka na iVola Tabu, sa sega ni vakacokotaki ko vuravura, a sa lala tu. Sa qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Sa qai kaya na Kalou me rarama mai, a sa rarama mai. Kena ibalebale, kemuni sa na turaga, marama, na vakacokotaki ni vuravura kei na kau tani ni butobuto, ni tukuna tiko na vuravura, ia na nomu vuravura lailai o iko, nomu matavuvale, nomu vanua ni cakacaka, noda koro, noda iwasewase, lotu, matasiga. Kena ibalebale, ni na vakacokotaki ni vanua butobuto, ni vuravura butobuto, kei na kau tani ni vakarau ni vakasama butobuto, e rau vakaitavi kina e rua na ka. Dua, me yavavala vei iko na Yalo ni Kalou, kei na kena ikarua na nona vosa. Ya ga na ka ena vakataucokotaka na vuravura butobuto kei na vuravura lala. Sega tale ni dua na ka. Kena ibalebale oqo sa ivakadinadina ni tovolei me vakacokotaki na noda bula na tamata, e sega ni da rawata vakataki keda ga. E vakaitavi kina na Yalo Tabu ni Kalou kei na nona vosa. Ya na ivakacoko ni noda bula, nona Yalo Tabu kei na nona vosa. Nikua, vosa ni Kalou duadua ga e rawa ni moica na bula. Sega ni dua tale. Levu vei keda e dabe tiko nikua e vakadinadinataka na vakasama oqo. Jisu duadua ga e rawa ni veisautaka na bula. Jisu duadua ga e rawa ni moica na bula ni tamata mai na butobuto ki na rarama. O koya, kemuni na turaga, marama, meda dau qarauna na noda vosa. Na vosa na ka bibi. Bera mada ni da qai tarai Jisu o koya na vosa, na noda vosa mada ga ena veisiga e ka bibi. Meda dau qarauna. Vakabibi vei keda eda vakayagataka tiko na itutu ni vunau, meda dau digitaka vakamatau na vosa e matataki Jisu ka sega ni da vosa vakaveitalia. Nikua sa dua na ka vakamadua levu sa yaco tu na lotu vaKarisito e Viti nikua, ni kila? Da sa madua. Levu ni veidusi, na levu ni veivakacacani, vakabibi ena ivolamata, ena social media. Da sa dau madua ga ni da rogoca na veivakacacani, na vunau veivakacacani, vunau veidusi. kei na so na mataqali vosa ka sega ni dodonu me vakayagataki ena itutu oqo. Ena gauna vou e Viti edaidai, sa vakayagataki tiko na itutu ni vunau e so na vosa sabalia ka sega ni veiraurau kei na Karisito ko da vunautaka tiko. So sa vakayagataka tiko e so na vosa duatani ena itutu oqo. Vosa duatani. So sa vosa ca sara tiko ga na itutu ni vunau. Dua na turaga vuku e tukuna o koya, ni kila na mana ni vunau. E sega ni tiko na kaukauwa nomu veilaidaki kei na nomu style nomu tiko cegu. Na mana kei na sau, na kaukauwa ni dua na ivunau e tiko ga ena vosa ko vakayagataka. Baleta o Jisu na vosa. Tiko ga na vosa ko digitaka, na vosa ko masulaka. Mo mai vunautaka, e tiko ga i kea na kaukauwa ni dua na ivunau. Sega ni tiko na levu ni kaikaila vata kei na veiciciyaki vata kei na cava soti ko era sa cakava tu eso nikua. Vakasosa kei na cava tale. Ni vosota, na vosa na ka bibi. Vosa vakaveitalia sa dua na ka e veivakacacani tiko nikua. Da qarauna noda vosa. Baleta o Jisu na vosa. Vosa na vakasama vaKirisi na logos. Logos simply means a principle of divine reason, expressions of thoughts, or an idea. Dua na vakanananu. Vosa na ka kaukauwa. Ka na vuku na idea na ka kaukauwa duadua e vuravura. Na vakanananu na ka kaukauwa duadua e vuravura. Ni o raica e dua na waqavuka e biuta na vanua mamaca me sa tubu ena loma ni tawaca, e sega ni kaukauwa na waqavuka. Na ka e kaukauwa oqo na idea ni tamata e vukica na waqavuka me vaya na kena lakolako. Ni o raica e dua na vale taba 20, kena cere, eda doka. Se mani vakacava e dua na ka levu e yaco ena noda vuravura, sega, kua ni doka na ka e yaco ya. Doka tiko na vakanananu i koya na tamata e design-taka me vaya na kena irairai. Ka lelevu vakayaco tu i vuravura nikua, ka taucoko yaco tu i vuravura nikua, e sucu mai ena dua na vakanananu. Kemuni sa tu na marama, ke sa i Jisu na vosa ni Kalou, koya e vakanananu ni Kalou, e loma ni Kalou, sa rauta me dau tukuna vakawasoma, Tamaqu e talai au mai. Refer tiko ga vua. O yau sega ni dua na ka. O yau idea wale ga ni koya e talai au mai. Kevaka sa sega ni vakadonui o Tamaqu, au sega ni cakava. Vakatau tiko mai vei Tamaqu, me lewa o Tamaqu na ka taucoko au cakava. Vakanananu ni Kalou me mai basika, me mai tamata o Jisu, me sereka na tamata mai na nona ivalavala ca. Koya e dua na vakanananu. Basika e vuravura me bokoca na noda ivalavala ca. Na leqa e tiko nikua, ni o vuravura sega ni ciqoma rawa tiko na vakanananu ni Kalou. Baleta ni sa tu rau tu eso na ivakarau ni vakanananu cala ka vecei keda tiko na tamata ena veigauna taucoko. Ya na vuna era veivakamatei koya kina. Ya na vuna e veivakamatei koya kina Eroti. Ya na vuna era sega ni taleitaki koya kina wekana. Ya na vuna era bukiveretaki koya kina. E yacova sara ni laki vakamatea, baleta e sa sega tiko ga ni ciqoma o vuravura e dua na vakanananu vou sa kauta mai na Turaga. Baleta na nona philosophy is totally different with the world philosophy. Ka me vunautaka e duidui sara ga mai na ka e vakabibitaka na vuravura. Qo na ivadi e vakayagataka tu na tevoro nikua, kemuni na ivavakoso lotu e Centenary. Vakarusa na veiwekani tamata kei na Kalou. Sosomaka na tevoro na vakanananu cala ki na bula nei Ivi kei Atama. Ka vaqo na tevoro vei rau, e lasu na Kalou. E kila o koya ni gauna sara ya drau na kania kina, drau sa na qai vaka na Kalou, drau sa bau ni voroka na veiwekani ya. Baleta ni rau sa vakarorogo vua na gata, vua na tevoro. Ia na vuna sara ga e talai mai kina na Turaga Jisu Karisito, ko na rarama ni bula, oya me mai sucu vakatamata, vakadavora donu tale na vakanananu ni tamata ena noda veiwekani tiko ga kei na Kalou ena veigauna taucoko sara. Karua ni ka au via wasea ena mataka talei ni siga edaidai, Jisu na rarama. Jisu na rarama. Vu ni nona mai sucu vakatamata na Turaga, oya me sereki keda, vakararamataki keda mai na butobuto ni vakanananu eda sa vesuki tu mai kina vakabalavu. Vakalesuya tale mai vei keda na irairai dina ga ni ka e dodonu me noda. Gauna e kunea kina na tamata na rarama dina ni sa i Jisu Karisito, ena vakalesuya tale mai na irairai dina ga kei Karisito ena loma ni lotu. Bai qo da vakabibitaka tiko na vakasama levu ya me suka mai, lesu mai. Restoration of the lost image, lesu mai. Ia kevaka eda vinakata me vakasukai mai na irairai oqo, na tamata me kunei Jisu vakaidina ki na nona bula. Sega wale ga ni vunautaka nona vosa, nona ivalavala, nona veimaliwai, nona cakacaka, me kune kina ni sa i Jisu ga na rarama O koya sa mai vakararamataki keda. A levu na rarama sa cila i Viti edaidai. Levu vei ira na rarama oqo era sega ni ca, e na ka me da qarauna. Baleta kevaka sega, levu na vu ni rarama lalai era tu i Viti nikua era na vakasesei keda. Kevaka era sega ni ravi, ka ra sega ni connect ki na vu ni rarama levu. Koya ga sa i Jisu Karisito vakataki koya. Vuli e dua na rarama. Rawa ka e dua na rarama. Tutu vakavanua e dua na rarama. Cakacaka e dua na rarama. Na itavi eda qarava e dua na rarama. Na itutu vakalotu e dua na rarama. So tale na ka sa yaco tiko e Viti nikua, e rawa ni da okata me ra rarama. Ia kevaka era sega ni sema ki na rarama levu sa i Jisu ga, ya na ka me da na qaqarauni kina. Nikua e levu era sa vakacila rarama tiko e Viti edaidai. Eda nuitaka tiko ni na takoso tiko ga na Kalou me vakatakila e Viti ni o koya na rarama levu. O Viti ena sega ni cakitaka rawa na vakasama bibi oqo. Kaukauwa ga ni vosa ni Kalou sa i Jisu, koya e rarama kina na vanua oqo. Vosa oqo e vakacokotaka na vuravura butobuto ni veikanikani. Dina ga ni a sa tu oti e Viti eso na ivurevure ni rarama lalai, me vaka na veivakatorocaketaki, na veivoli sa caka tiko, na mataivalu sa wavoki tiko na noda vanua. Ia se butobuto ga na noda vanua me yacova na gauna sa cabeti Viti kina na kosipeli ni vosa ni Kalou. Sa qai cila na rarama dina, sa lutu na iwau, era sa veisau na noda qase, sa basika na bula ena noda vanua. Rarama ena vakasama vaKirisi na fao se force. Kena ibalebale oqo, the new birth of our intellectual capacity. Ya na ibalebale ni rarama ena vosa vaKirisi. Koya oqo me sucu vou, knowledge. Na butobuto ena vosa vaKirisi na stokenos. The condition of our moral and spiritual depravity, ignorance. Kena ibalebale, ni dua na tamata sa vakararamataki ena bula nei Jisu, sa i koya na vu ni rarama, matai ena sucu vou na nona vakasama. Veisau vakadua na nona vakasama, veisau vakadua na nona vakasama. Sega ni rawa ni dua na tamata e kaya ni sa lotu qai dua tiko ga na nona vakasama, sega, e veisau na vakasama. Veisau na lomada, na noda vakasama. Kena ikarua, ena vakamatea na ivalavala torosobu ka butobuto lecaika sa yaco tu e Viti nikua. Koya ka vakavuna tiko na veitovo tawa kilikili ena noda vanua. Sa sucu vou na vakasama ni tamata, ena vakamatea laivi na ivalavala torosobu ka butobuto. Only light can take away darkness. Only knowledge can take away ignorance and moral corruption. Only the new birth of our intellectual capacity can take away the moral depravity. And only the new birth of Christ in our life can take away the depravity of our sin. Sa tiko na rarama oqo sa yaco na tamata na bula. Sa tiko na rarama oqo sa na bula vakabulai na tamata. Sa tiko na rarama oqo sa na kau laivi na itovo butobuto, noda bula, noda gauna, kei na ka eda dau vakaitavi kina. Ni sa rarama na vakasama ni tamata, sa basika na bula, ka sa veikau tiko na Turaga o Jisu Karisito na noda bula kei na noda ilakolako ena veigauna kece ga. Kena itinitini mataka tale ni siga edaidai, o Jisu na bula. Jisu na bula. Tu vei koya na bula, ia na rarama ni tamata na bula. Na bula e tu duadua ga vei Jisu. Ni sa kunei Jisu na tamata, sa yaco vua na bula. Kena ibalebale, ke mani vakacava na levu ni ka da cakava, sega ni da sota kei na Turaga, sa bera ni kunea na bula. Ni drau sa sota kei Jisu, ia au sa qai kunea na bula e taucoko. Levu era sa vakadinadina, vakatusa tiko na dina oqo ena gauna edaidai. Dau vakavinavinaka vei ira eso nodra tukuni yalo. Ra dau vakaraitaka sara vakadua mai na dua na vanua butobuto tu kina, tarai koya na Kalou, veisautaka na nona bula. Nikua sa raica koya e dua na rarama vou. Sa raica koya e dua na veivakabulai vou sa yaco vua. Baleta ni sa tiko Jisu ki na nona bula. Dua na turaga tukuna o koya vei au, talatala, au sa oti vakataucoko na veivanua. Au sa qai raica ni bula e tiko ga vei Jisu. Vakasama rawarawa ga. Na bula e tiko ga vei Jisu. Dua na italanoa e koto na Cakacaka wase 3, talanoa rogo levu. Talanoa ni lokiloki ena mata ni valenisoro. Ka dau kerekere ni loloma vei ira era dau curu ki na valenisoro. Ka vaqo na iVolatabu, ni sa raici Pita vata kei Joni, sa kerei rau. Sa qai tukuna o Pita, raici keirau mai. Siliva kei na koula e sega vei keirau. Dua ga na ka tu vei au ka na solia vei iko, ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tu cake ka lako. Ka vaka na iVolatabu, ena siga ya sa tu cake na lokiloki. Sa lade, sa rika, sa marau, baleta na cava? rau sa sota vata kei Jisu, sa tucake ena kaukauwa ni yaca i Jisu, sa basika vua na bula. Sa basika vua na bula. Ia ni kila kevaka rau a solia vua na ilavo ena siga, ke ra ilavo mai, rau solia vua na ilavo. Lako lai vakayagataka na ilavo. Oti na kaukauwa ni ilavo ya, ni mataka koya na mai kerekere tale. Ena lesu tale mai me kerekere tale. Ia na siga, kaya na iVolatabu, rau sa solia vua na yaca i Jisu. Na yaca i Jisu sa vakasuka mai vua na taucoko ni nona bula vinaka. Kena ibalebale na ilavo rawa ni sotava na noda gagadre, e sega ni solia vei iko na taucoko ni bula. Taucoko ni bula o na qai rawata ga ni rau sa sota kei na Turaga. Na qai rawata ga na taucoko ni bula e solia duadua ga na Kalou. Taucoko ni bula eda tiko saka kina ena siga edaidai. Kemuni sa na wekaqu, ke sa yaco rawa vei iko o Jisu ena siga sucu oqo, sa koya oqori na taucoko ni bula e vaqara tiko na tamata. Dua na sere au dau rogoca, tou dau lagata na matasere ni koronivuli mai Muanise. Sere ya se dua e lai vakadua vei au. Dua na qaqa ni sere ya e vaka tiko ga na kena itautau. Ke yali vei au na ka kece ga, me vo duadua ga o Jisu. Ke yali vei au na ka taucoko, me vo duadua ga o Jisu. Sa rauta me tukuna o Jisu ena Joni wase 14 tikina e 6, sa kaya vua ko Jisu, o au na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula, sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Kena ibalebale, na bula sa tu ga vua. Rarama ni tamata na bula. Ia na bula oqo e tu ga vei Jisu. Eda sa tekivu kalawa ki na siga ni sucu, kemuni sa na ivavakoso lomani ena siga edaidai. Sa tekivu kalawa oqo ki na siga ni sucu. Tovolea mo drau sota kei na Turaga. Ni drau sa sota kei Jisu, drau sa sota kei na vosa. Drau sa sota kei Jisu, drau sa sota kei na rarama. Ni drau sa sota kei Jisu, drau sa sota kei na bula e taucoko. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, da sa masu. Keimami cuva ena nomuni serau. Keimami vakavinavinaka saka vei kemuni ni vosa vei keimami, ko ni vakavulici keimami na Kalou ena mataka talei ni siga edaidai. Keimami kerea mo ni vakasinaiti keimami tiko ga na nomuni vosa, me cila mai na rarama dina sa mai vei kemuni, ka kauta mai vei keimami na bula e taucoko. Levu era basika mai nikua era vaqara tu na bula oqo. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami vakananumi na bula e tu ga vei kemuni. Se mani vakacava na levu ni ka keimami rawata, se mani vakacava na levu ni ka keimami dau vakaitavi kina, keimami vakatusa tiko na siga edaidai ni sa sota kei kemuni tabu na tamata, sa sota kei na bula e taucoko. Ni ceguvi keimami na nomuni vosa na siga edaidai. Keimami masu ena yaca i Jisu ga, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.